Juullerniarpoq ullut qassit qaangiuppata. Aqqanillit isikkanillit. So he will be able to. But that's just fabulous. You've been teaching him. That's great. Yes. Amazing. He is. And you're a teacher, of course. Yes, I'm a teacher. Yeah. Yes. Oh, hell, here they are. Film him, Bob. Hello. Welcome. Welcome. Thank you. Welcome. Yes. And now we're leaving. Hello, kids. Hello. From 24. Yes. Welcome. Hello. The kids from 24. Yeah, yeah. Get the kids, Bob. Yeah, yeah. Ohiominngaanniit una filmiliortut. Are you ready to go to Ohio? Yes? Okay. So I think we're leaving very soon. Bon voyage. This, Bob, are you getting this? This is Santa Lucia Otto with the kids. Yeah. Come on, Bob, Bob, come on here. Come on here. Come on. Bon voyage! Yeah, that was great! That was great! Thank you! Fabulous! All right. I'll just get some, yeah, get some headshots. Headshots. Yeah, that's great. That was so nice, kids. You're so good. They love that back in the States with the kids. Takoriaruk. Asga. Hallo. Hallo. Takoriaruk. Ja. Timmisartoq Iqalunnut ingerlasussaq kikiartorfiunneqarnissamut piareerpoq, aalisarfik nummer 3 takanna. Afgang til Iqaluit er klar til ombordstigning, udgang nummer 3. Departure for Iqaluit is ready for embarkation, gate number 3. Bye. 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 Have a nice trip. Okay, bye. Ingerlalluarina. Sianiginiarina. Okay, you say bye. Okay. Pisuttuaannarta. Haa, silaannarissaagut. Ilaa, qaa. Silaannarissaagut. Taava Mersungaarkiuvoq. Ilaa, pissanganaq. Ilaqutaqannginnerarami. Kisivittunnguakkulluunniit arlaq. Aa, tassa aatsaannguaq timmisartorneq misilissavaa. Kisianni pissangasorujussuuvoq timmisartortunnguaq, timmisartumik ilaasa nuannaartorusaramigit. So. Juunnersuup immaqa ilaqutartaalersoq ilaa. Ilaa, neriussaagut. Ilaqutaqarami taama ajornartigissaaq. Qanorlu ilaqutariileraluarpoq. Ilaa. Immaqa Louisen Carlsen. Ilaa, uanga tassa aamma taanna eqqarsaatigisarnikuuara. Initialitit ALK. Appa, ja. Aa, Arnaq Louisen Carlsen. Ajunng. Ikeriarlutit. Tassa. Mittarfimmut. Ila. Yes. Tassa naammapput. Aa, qujanaq. Hej. Sooruna. Tassa. Silaannarlu iluurumaarpoq. Pisussaagut. Sooruna taamaaliorluta. Suut. Marluisi. Katikkusuppinga. Ja, qujan, suu angerpunga. Ja. Aa, sinuman aamma Ohiomut nassatassakka. Aa, aqissisinnguaq. Puisip tungua poorsiaq ataaseq akiseerannguarlu mikineq. Taava neriuppunga unnuaq maanga uteqqikkumaarlugu. Aamma suna Ohiomut nassisoorput. Naa, allat ajornassapput angakkuarumaarpugut. Aamma uanga nissiaq ilaannaarluta unioqqutsitsilaarsinnaasariaqarpugut. Ohioliarnissannik piareerpunga. Jaha. Aluu, Ukkut. Aluu, Paasta. Aluu. Utaqqisinnaajunnaaqavunga. Paasisinnaavara aamma uanga pilerisupilussuuvunga angalanissatsinnut. Tassami maanngarlunga soorlu naamasaqarlunga sunaaffa mamartorsuarnik nerisusi. Aluu, panertutuleruttortugullu. Ingeriarlutit. Qujanarujussuaq. Tassa tamakkuuillunga. Uunga Ohioliarnissaq sivikitsuarannguussaq issariarnera marluk. Naammapput uuminnga sukkasaqigatta. Taamaappammi nalunaaqutap issariarnera marluk atorlugit angalalluarsinnaakutsoorpugut. Ja, naavitsuaq, ja. Asulimiuna aamma ottende del taanna eqqaagaluaratsigu uaputusti. Nalulaanngilara. Aamma, ja.